terakhir. Kendaraan apa ini teman-teman? Ternyata ada motor cross. Wow, sudah bersih semua teman-teman. Nanti kita bersihkan mainan yang lain lagi ya. Dadah. Maju, maju. Terus, maju, maju, maju. Wow, kotor sekali. Kita bersihkan dulu ya teman-teman. Wow, lihat teman-teman. Wih, sudah bersih. Ada truk tronton teman-teman. Wow, mantap. Wah, mobil warna biru. Wadidaw. Mantap teman-teman, lihat. Wah, langsung bersih. Ini truk molen. Wow, truk semen. Ready bosku, kelomangnya. Kelomang warna-warni. Kita mencari kelomang hari ini. Wadidaw. Ready kelomang warna-warni ya. Ada warna pink bosku. Bolo keluar dari rumahnya. Kelomang warna-warni. Kelomang warna-warni ya. Warnanya bagus-bagus. Ada warna hijau juga. Keluar dari cangkang. Kelomang warna-warni. Kita berburu kelomang hari ini. Ada warna biru. Kelomang warna biru. Mantap. Kesukaan anak-anak ini teman-teman ya, warna biru. Ada warna oranye. Keluar dari cangkang kelomangnya. Kelomang warna-warni. Ada warna ungu. Mantap. Ready kelomangnya. Ada juga warna merah. Wadidaw. Keluar dari cangkang kelomangnya ya teman-teman ya. Keluar, iya. Warna merah. Kelomang warna-warni. Mantap. Kita memberi makan pakai terong ini teman-teman ya. Kita beri makan terong. Kelomang bosku hari ini bolo. Ready kelomang warna-warni bolo. Warna-warni kelomangnya. Itu sekali bolo. Ada warna kuning. Keluar dari cangkang bolo. Kelomang warna-warni. Berburu kelomang jumbo bolo hari ini. Ready kelomangnya.
Kelomang jumbo. Kelomang. Kelomang warna-warni. Kita mencari kelomang jumbo hari ini. Ready kelomang jumbo. Lucu sekali teman-teman ya. Kelomang jumbo. Oke bosku, hari ini kita memberi makan hamster ya bosku. Baru panen hamsternya bosku. Lumayan buat dijual di Car Free Day hari Minggu bosku. Besok hari Minggu kita jual hamsternya bosku. Silakan dipilih. Kita memberi makan hamster hari ini ya. Warnanya bagus-bagus.